Gua balik kemari. Langsung balik ke situ jingkat aja dia tuh pada jengking. Boleh kalau orang cakep mah. Gua kan pengen punya bini gua juga, Li. Ini yang mana sih urusannya lu? Pak RT, ini bukan urusan orang cakep. Ini urusan ilmu sihir. Urusan sulap. Oh, itu jangan. Lah, kok jangan? Soalnya belum cerai emang nggak berani gua. Bapak mau tahu kehebatan saya. Tapi ilmu saya tidak sembarangan orang. Iya. Ya tidak sembarangan. Kamu lihat nanti di sini ada apa? Iya. Kamu lihat tuh, kopat kapit barang itu dagangan saya. Ah, dagangan saya. Buktiin ada apa di sini? Ah, ada apa? Lah, Dek. Wah. 20. Dagangan gua ini dagangan gua. 20. Stop. Ini dagangan gua ini. Stop, jangan rambutan. Dagangan. Jangan rambutan, mending daripada rambutan mendingan duku. Jangan rambutan. Apa itu? Jangan rebutan. Sekarang kamu mau jajan. Punya duit nggak? Duit. Mau jajan? Punya duit nggak? Duit. Kagak, nggak punya. Nah, mau duit? Perasaan tadi kamu mau duit? Mau. Hah. Lihat. Coba sudah nggak ada, nggak ada. Periksa kantong, nggak ada. Pit kopat kapit orang kejepit selalu dapat. Oh, ada. Oh, coba kamu lihat kantong. Ah, mana ada duit? Ya. Duit malu kali. Ah, bohong. Wah. Mat, lu lupa kali, mak lu ngasih duit bakal beli apa kali? Boro-boro ngasih duit. Masak aja belum. Ini tetap ada orang baru. Namanya kalau nggak salah, namanya nggak penting. Orangnya ada sih. Jadi dia bisa ilmu sulap. Tapi lengo. Lengo. Lakinya kemana dia? Dia orang laki mah nggak. Ini bukan orang perempuan, orang laki. Dia punya ilmu sihir, ilmu sulap. Jadi asal kita naruh duit, ini rencananya naruh duit 100, jadi 1000, bisa jadi 2000. Orang cakep juga tapinya. Apaan? Langsung gue balik kemari. Langsung balik ke situ jingkat aja dia tuh pada jengking. Boleh kalau orang cakep mah. Gua kan pengen punya bini gua juga, Li. Ini yang mana sih urusannya lu? Pak RT, ini bukan urusan orang cakep. Ini urusan ilmu sihir. Urusan sulap. Oh, itu jangan. Lah, kok jangan? Soalnya belum cerai emang nggak berani gua. Jadi, gelap. Nanti apa katanya? Apa katanya lo kagak denger? Nah, itu kan lu tahu. Nah, tuh coba itu kemana itu? Peraturan yang dipakai. Baswo Balia. Apa tuh? Apa sih? Apa sih? Balai mau tidur, balai. Balai tidur. Artinya apa? Saya berjumpa kembali. Oh. Jumpa kembali. Dengeran saya bakso dari Bali. Saya ucapkan selamat. Selamat. Ayo, selamat, jawab selamat sama itu. Daripada selamat mendingan selampe. Ketahuan. Nah, maksudnya selamat ya? Selamat. Nah, kalau selamat hari ini, bagaimana kalau kita menjadi orang kaya? Iya, mau saya mau. Karena kita sudah bosan menjadi orang miskin. Betul. Bagaimana caranya menjadi orang kaya? Nah, kalau saya usul, kalau bisa yang miskin jadi kaya, yang kaya supaya jadi miskin. Buat apa, Pak? Enggak, maksudnya bukan begitu. Maksudnya yang kaya mingkinan kaya. Bukan yang kaya biarin dia udah kaya. Yang penting yang miskin kayaan lagi. Lah gua kemana? Loh, juragan kan lagi duduk. Saya kaulan, kalau saya kaya, pokoknya kalau ada orang datang sekali 10.000, orang datang sekali 10.000. Jadi yang pantiang, yang perlu maksud saya, kita tingkekkan. Tingke. Apa? Tingke temen teke cecek. Maksud saya kita tingkatkan. Oh, tingkatkan. Oh, ini bagus nih. Ini bagus. Ini jangan pada miskin ini masih mulu. ada uangnya. Masih ada duitnya kan? Iya. Jadi ini terong hasil pertanian. Kita tingkatkan. Iya, masih. Dulu-dulu nyampe kemari saya kali udah kaya dulu-dulu. Wah, jadi kaya. Jadi caranya untuk menjadi kaya ada satu syarat. Sare temen tidur. Syarat. Apa tuh? Syaratnya apa tuh? Syaratnya yakin dan percaya. Oh, percaya. Yakin, dengar yakin, percaya, ikhlas. Oh, iya dong, ikhlas. Yakin, percaya, ikhlas. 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 Amin. Benar, Pak Amir. Kemarin Mamat Waktu nggak punya duit, nggak tahu ada duit 10.000. Nah, itu bukti. Ada. Bagaimana bukti? Tuh. Ada duit ya nih. Duit. Makanya saya nggak kasih uang keluar. Nggak tahu sini. Iya. Banyak duitnya nih. Banyak. Bener, Rok, bener, Rok. Banyak. Nggak bohong lu ya, Rok? Tanyanya itu Amir. Kalau lo kaya, lo berhenti di tukang sayur. Berhenti dong. Pengen beli oplek. Dia udah buktiin. Ada bukti. Pengen beli angkot. Kaya kalau kaya, no sepeda sebuang-buangin yang rombeng. Nah, betul. Nek, buangin aja, ganti sama motor ya. Wah, nggak lain motor di pikiran. Ganti. Rumah juga diganti. Sama apaan? Dibakar. Jangan sedekain lagi. Nah, Ini rumah saya, kalau saya kayanya 3 kali lipat atau 2 kali lipat, saya mau kasih orang miskin. Betul, disedekahkan kepada Lo kagak bayar lagi kontrak sama gua. Nah, nggak bayar. Wah, saya Tapi saya juga udah kaya kok. Udah kaya, udah kaya kok. Udah kaya. Kaya. Udah Ngapain kaya. nih? Kalau Ngapain gitu- tinggal di sini? Gue juga nggak mau. Kalau gitu di rumah dua-duanya kita bongkar, kita jadiin empang. Nah, saya nggak dagang lagi. Nggak dagang lagi jadi Nah. pengangguran. Kalau bisa empang ini jangan di sini kan. Kita perayain cendol. Jadi, siapa yang pengen minum, kita ceburin. Jadi, Ayolah, ayo. Sekarang untuk mencapai kekayaan itu tadi syaratnya tadi tiga. 3. Yakin, percaya, ikhlas. Ikhlas, ikhlas, Ikhlas dah, ikhlas dah. Untuk menambah kepercayaan Anda, ini Iya. apa namanya? Lilin. Lilin. Lilin ini akan saya jadikan apa? Tahu. Tahu. Ini dijadiin. Tahu lu kayak Akan saya jadikan kembang. Oh. Wah, makanya jangan lupa Nah, berdoa sekarang dong. kita kasih doa. Doa. Kong kali kong ada kingkong rogoh kantong. Ya. Lo. Dia memang kingkong. Emang kingkong bukan? Lagi juragan dikit-dikit tersinggung. Kan bukan kingkong situ kan Bukan. nyomet. Ini Bukan ya. ini mah bukan kingkong, bedug. Sekarang kita ulangin doa. Iya. Kong kali kong ada kingkong rogoh kantong, kena dalam kantong ada singkong makannya sambil nongkrong. Tapi dilarang sama engkong. Saya buka satu detik buah. Benar. Apa yang terjadi? Wah, Apa benar. yang terjadi? Lo. Jadi kembang. Ini gara-gara engkong nih. Nah. Bukan engkong, dia tadi. Dari mana Hebat, datangnya? Ini namanya urusan gaib. Urusan apa? Urusan gaib. Yang tidak ada bisa menjadi ada. Yang satu bisa menjadi dua, yang satu bisa jadi 10. Itu serba mungkin. Wah. Pamir, coba saya lihat. Coba. Ini lilinnya kemana ya? Yakin, Yakin, yakin. Nah, sekarang kalau Anda yakin, makanya menjadi kaya. Anda punya uang 1.000 akan jadi 10.000. Hah? Ah, gila. Bener. Bener. 1.000. Jadi 10.000. Kalau 10.000, kalau 10.000. 10.000 jadi 100. 100. 100.000. Puas. Nah, sekarang siapa mau taruh di sini? Dan. Silakan. Dan diem dulu. Gaji Taruh di saya. sini, taruh di sini. Taruh di sini. Nih. Pak, saya nggak bawa duit, Pak. Pakai kain aja supaya cepet bagus gimana, Pak? Yang penting barang. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nih, Wah, banyak gua duitnya. taruh nih, Baru 200. jadi Tuh. 1, 200 jadi 200. Dan. Jadi nih ya. Nah, inge masing-masing inge pitihnya. Kok inge sih, inge? Inge. Dan gaji saya yang bulan besok kan mari kan saya pakai 20 kan, cuman harus itu kan. Itu kan 200, gua 180, lu 20 situ. Eh nyampur. Nyampur. Dulu apa? Dulu. Belum, masih ada mau. Oh, dulu. Masih ada. Kalau itu apaan? Lu ada lagi? Bu. Nah, Lu ngintip duit gua lo, lu ngintip duit gua lo, lu ngintip duit gua lo. Ngintip dari mana? Ini kan yang gajinya lagi bulan yang sudah saya taruh di sini. Lu kata gaji lu kirimin ke kampung. Itu kan bohong-bohongan kan dikirimin di kamu ngirimin siapa? Sekarang Udah taruh ini. kasih masuk. 30 Masuk. Ya, kasih masuk. 30 jadi 300. 30 jadi 300. Wah. Ini berapa? 30. 300 jadi 300. Om, ingetin ya, Ini ini bawa cepet aja. Taruh. Duit lu yang kumal, yang paling kecil yang campur sama duit gua. Nggak jadi lagi yang lain. Tapi kenapa kasihan? Ingetin ya cepet. Ini namanya anak ketek. Anak ketek, lo maknya. Ini emaknya. Masa ketek beranak? Ingetin tuh cepet. Ya cepet, akan jadi cepet cek. Cek. Bagaimana siapa? Ada lagi, Amir. Saya pinjam duit dong, mari barang 100.000 Buat buat naruh sini supaya ada anaknya.